Nyob zoo os kuv ib tsoom me niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav los mus thaaj kaus na, yuav los mus thaaj kaus. Kaus ces tag nrho li lawm thiab na, ntshe yuav tau rov qab mus yuav thiab lauj. Yuav ib npag no los ces siv kuj tsis tau pes tsawg hnub xwb thiab, kuj tag li lawm thiab na. Muaj ib co phooj ywg kuj hais rau kuv hais tias, peb ua ntoo li no es peb tsuas yog nqis peev ib zaug xwb peb ua tau tag mus li li lawm. Es ua cas peb ho ua kim luaj thiab no na yom. Ces kuv xav tham me ntsis rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias, peb tsis yog nqis peev ib zaug xwb na. Txhua tsav txhua yam no ces yuav tsum yog ua ntej tshaj plaws yuav tsum yog yus muaj kheeb cav ua ntej lawm. Tab sis tsis yog hais tias yus muaj kheeb cav xwb es yus yuav tau ua tau tag mus li na. Suav txij tus ntsia hlau doj me kaus, kab daj xais, los yog hais tias doj xab vaj tej txhua tsav txhua yam xim no ces yuav tsum tau yuav na. Yog tej no koj tsis yuav, koj tsis muaj tej no ces koj yeej ua tsis tau li. Yog li ntawd peb ua lawm peb thiaj li yuav me ntsis qhaj coj los rov qab coj los mus yuav tej nyuag khoom siv no rov qab coj los mus ua thiaj li tau na. Tsis yog hais tias peb nqis peev ib zaug xwb es peb tsis tau yuav dab tsi li lawm es cia li tau xwb, nws tsis yog li ntawd na ib tsoom phooj ywg na. Zaum no kaus los kim, xim los kim, nyiaj los nce siab thiab ces txhua tsav txhua yam nce tag li tab sis mas xim qhab fwv ni cawj no zoo li peb cov yeej tsis nce kiag li. Yog li no sawv daws yuav tsum sib pab na. Muaj kheeb cav xwb, kheeb cav puas ces yog puas ib lub no laj qha thwj kawg kiag nws twb yog li tsib rau xees ham lab lawm xwb. Yog li ntawd peb thiaj li yuav tau yuav me ntsis thiaj li tau rov qab coj los mus ua, vim hais tias nws yog nyiaj mus rov qab xwb na, nws tsis yog peb yuav tau kam nplai es nqis peev ib zaug xwb yuav tau tag nrho mus ib sim li na.